ТӀаккха эггара хьалха вай мехкан хьаьжцӀа ваха ву Ялхалой Ахьмад-Хьаьжа. Эггара хьалха. Къамел дийр дара. ХӀора Хьусен-Хьаьжас ма-аллара, 74 году вахара со хьаьжцӀа Узбекистане. Эггара водучу нах, оцу наха водучу, хӀокхуза вахийта вац. Дерриге эсса дора со. Дерриге паччахьна, 19 человек, эсса доккха, эсса доккха ма дара. Я беркат хьадалла деана, я тӀаман, я паргӀато ягге аьлла, вайн дага ма дац. Цу ханна хана баха, тахана вайн дӀакхалха, спасибо, ма диккхачу боху. Вай имане хуьлий, вай дика хуьлий, вай бусалба хуьлий. Вай къахетам совбаккха, вайн беркат хьадала йиш йолу, Дела вай къахетам бен йиш йолу.